Chapitre 2. Et je vis au-dessus de ma tête un point noir. Et ce point noir semblait une mouche du soir volant à l'heure où l'ombre à prier nous invite. Et l'homme, quand il pense, étant ailé, j'eus vite franchi les terres qui s'ouvrent à l'essor des esprits. Et cette mouche était une chauve-souris. Et ce lugubre oiseau volait seul dans l'espace et disait « C'est énorme et hideux. Ce qui passe devant mes yeux me fait trembler. C'est effrayant. Quand donc serai-je hors de l'ombre ?» Et me voyant, il cria « Que veux-tu de moi ?» Passant rapide, je regarde et perdu la matière stupide. Homme, écoute. Je suis l'oiseau noir que trouva des morts-gorgeons en Grèce et dans l'Inde, Shiva le contemple, l'horreur de la sombre nature. Homme, quel est le sens de l'affreuse aventure qu'on appelle univers? Je le cherche et j'ai peur. J'interroge ce bloc qui n'est qu'une vapeur. J'observe l'infini monstrueux et je scrute la taupe et le soleil, l'homme, l'arbre et la brute. Je suis triste. Ô passant, comprends-tu ce mot? Rien. Ce qu'on nomme le mal est peut-être le bien. Quand un gouffre se comble, un autre puits se creuse. Tourments, volupté, rire et clameur douloureuse, flux et reflux, le juste et l'injuste, le bon, le mauvais, blanc et noir, diamant et charbon, vrai, faux, pourpre et haillon, le carcan, l'auréole, jour et nuit, vie et mort, oui, non, navette folle que pousse le hasard tisserand de la nuit. Connaît-on ce qui sert et sait-on ce qui nuit? Tout germe est un fléau, tout choc est un désastre. La comète, brûlot des mondes, détruit l'astre. Le même maître est victime et bourreau tour à tour, et pour le moucheron, l'hirondelle est vautour. Les cailloux sont broyés par la bête de somme. L'âne paie le chardon. L'homme dévore l'homme. L'agneau broute la fleur. Le loup broute l'agneau. Sombre chaîne éternelle, où l'anneau mord l'anneau. Et ce qu'on voit n'est rien. Les fils tuant les pères, les requins, les nérons, les ségens, les vipères, cela n'est que peu d'ombre et que peu de terreur. L'infiniment petit contient la grande horreur. L'atome est un bandit qui dévore l'atome. L'araignée a sa toile et le ver son royaume. Les fourmilières sont des babelles. L'animal, en se rapetissant, se rapproche du mal. Plus la force décroît, plus la bête est difforme. Et quand il les regarde avec son œil énorme, homme, les gouttes d'eau font peur à l'océan. La rosée en sa perle à Typhon et Satan. Ils s'y tordent tous deux à jamais. L'éphémère est Moloch. L'infusoire, effroyable chimère, grince. Et si le géant pouvait voir l'embryon, le béhémoth fuirait devant le vibrion. Le moindre grain de sable est un globe qui roule, traînant comme la terre une lugubre foule, qui s'aborde et s'acharne et s'exècre et sans fin se dévore. La haine est au fond de la faim. La sphère imperceptible à la grande est pareille. Et le songeur entend, quand il penche l'oreille, une rage tigresse et des cris léonins rugir profondément dans ces univers nains. Toute gueule est un gouffre, et qui mange assassine. L'animal a sa griffe et l'arbre a sa racine. Et la racine affreuse et pareille au serpent fait dans l'obscurité de sombres guet-apens.
Tout se tient et s'embrasse et s'étreint pour se mordre. Un crime universel et monstrueux est l'ordre. Tout être boit un sang immense, ruisselant de la création comme d'un vaste flanc. On lutte, on frappe, on blesse, on saigne, on souffre, on pleure. Tout ce que vous voyez est larve. Tout vous leurre. Et tout rapidement fond dans l'ombre, car tout tremble dans le mystère immense et se dissout. La nuit reprend le spectre ainsi que l'eau la neige. La voix s'éteint avant d'avoir crié. Que sais-je? Le printemps, le soleil, les bêtes en chaleur sont une chimérique et monstrueuse fleur. À travers son sommeil, ce monde effaré souffre. Avril n'est que le rêve érotique du gouffre, une pollution nocturne de ruisseaux, de rameaux, de parfums, d'aubes et de chants d'oiseaux. L'horreur seule survit partout continuée, et par moments un vent qui sort de la nuée dessine des contours, des rayons et des yeux, dans ce noir tourbillon d'atomes furieux. Ô toi qui vas, l'esprit, le vent, la feuille morte, le silence, le bruit, c'est elle qui t'emporte. Le jour que tu crois voir par moments, ce qui luit, ce qui tremble, le ciel, l'être, tout est la nuit. Et la création tout entière avec l'homme, avec ce que l'œil voit et ce que la voix nomme, ces mondes, ces soleils, ces courants inouïs, ces météores fous qui volent éblouis avec ces globes d'or pareils à de grands dômes, avec son éternel passage de fantômes, le flot, les saints, l'oiseau, le lys qu'on croit béni, n'est qu'un vomissement d'ombre dans l'infini. La nuit produit le mal produit le pire. Écoute maintenant ce que je vais te dire. L'oiseau noir s'arrêta, d'épouvante troublé, puis sombre et frémissant reprit. Je suis allé jusqu'au fond de cette ombre, et je n'ai vu personne. Je tressaillis. L'oiseau poursuivit. J'en frissonne. À jamais dans ce gouffre où j'erre plein d'effroi. Dans cette obscurité, personne ne dit moi, noire ébauche de rien que personne n'achève. L'univers est un monstre et le ciel est un rêve. Ni volonté, ni loi, ni pôle, ni milieu, un chaos composé de néant. Pas de Dieu. Dieu? Pourquoi? L'idéal est absent. Dans ce monde, la naissance est obscène et l'amour est immonde. D'ailleurs, est-ce qu'on est? Est-ce qu'on vit? Quel est le vivant, le réel, le certain, le complet? Les penseurs, dont la nuit je bats les fronts moroses, questionnent en vain la surdité des choses. L'eau coule, l'arbre croît, l'âne braie, l'oiseau pond, le loup hurle, le ver mange, rien ne répond. La profondeur sans but, triste, idiote et blême. Quelque chose d'affreux qui s'ignore soi-même, c'est tout. Sous mon linceul, voilà ce que je sais. Et l'infini m'écrase. Et j'ai beau dire « Assez, c'est horrible !» Toujours cette vision morne. Jamais le fond, jamais la fin, jamais la borne. Donc je te le redis, puisque tu passes par là. J'entends crier en bas Jéhovah, Christ, Allah. Tout n'est qu'un sombre amas d'apparitions folles. Rien n'existe.
Et comment exprimer en paroles la stupéfaction immense de la nuit? L'invisible s'efface et l'impalpable fuit. L'ombre dort, les fœtus se mêlent aux décombres, les formes, aspects vains, se perdent dans les nombres, rien n'a de sens. Et tout, l'objet, l'espoir, l'effort, tout est insensé, vide et faux, même la mort. L'infini sombre au fond du tombeau déraisonne. La bière est un grelot où le cadavre sonne. Si quelque chose vit, ce n'est pas encore né. Muet quoique béant, sourd, lugubre, étonné, les ténèbres en lui, hors de lui les ténèbres, sans qu'Aréon, éclos dans ces brumes funèbres, vienne jamais blanchir l'horizon infini. Pas même criminel et pas même puni, le monde erre au hasard dans la nuit éternelle, et n'ayant pas d'aurore, il n'a pas de prunelle. Le monde est à tâtons dans son propre néant. La nuit triste emplissait le ciel comme un géant, et la chauve-souris rentra dans l'ombre horrible, et j'entendis l'oiseau disparu mais terrible, qui criait « Dieu n'est pas, Dieu n'est pas !» Désespoir.